Welcome to Uphikelela podcast. Ongqindilili. Okanye Uphikelela podcast engqindilili. Nesixhosa sanibhida. Engqindilili. Iphrase kaStuta ke leyo. Yeah, iphrase kaStuta ke leyo. Yazi ba simane senze episodes. And man sithi this one is special. Hayi le special. Hayi ndiyacela uthi le special. Hayi ndiyacela uthi hayi le special. Nangona ndlela nje ndibale ndisitsho nje. Namhlanje sinobhuti Lwando Bantom. Omminisha a lot kum. Ndithe xa mane ndicinga ndithi ndicinga nje 1 2 izinto ezimbalwa ndaziva ndinenyembezi ndithi ndingakulinge ndizolila kwi-podcast because kukho low relationship. Bhuti, welcome to Uphikelela podcast. Kunjani? Khona Vovo akhona njani bhuti wami? No so right kakhulu, si right kakhulu. Ndiyafuna nje before us introduce ukubona xa umuntu uzaba sisithethi somewhere kokufunda iprofile yakhe. Hayi mina anizofunda profile kuwe. I just want to share into yoba how we met. It's very important but into yoba ngabana it means a lot kum le episode because I met you 18 years ago. 18 years ago, it was 2007. Ndikwi-parole on a Friday. Ithi chairperson ye-parole board, umama kaBhalo, umama Luzipho, ajonge into zam apha etrongweni, ajonge athothi, hayi man, ubufunda apha, wenza uzama i-BCom apha, ufuna uba yintoni? Thina ke hamba ndiyabona uba yi-CA. Athi hayi ukhona umuntu enzakudibanisa naye. Khona enzakudibanisa naye. Athathe ifowuni afowunele lo muntu. Ndimvesile pha Lwando. Hayi man thatha lo mntana man. Ndifuna udibane naye. Nithethe lo nithethayo and then aniba akunike inambari okanye anike wanika mna kanene because anayo mna ndisesetrongweni. Ndhleli kwi-parole board. So in release e-parole board ba ndiyahamba the following day. I think it was on a Thursday because now it's on a Friday. Yabo. So Thursday bathela namba ndiyakhululeka the following day. Ndikhululeke ibe yi-weekend, ibe mnandi nge-weekend. Inoma on a Tuesday ndiyakuchekisha ke ngoku. Ube sowungcolisa wena ba, "Hey uvelaphi? Kunini?" Yaqala apho i-relationship yethu. Buti ukhumntu obukeleyo ngoku. Uyaqala ukubona kubani ubhuti Lwando Bantom? Vovo uLwando ngumfana waseNew Bright who was born out of wedlock. Okay. Ezalwa ekhuliswa ngumakhulu nomama wakhe. Ebabe ngonokhitshi besebenza eSummerstrand. Okay. Besebenza emakitchen. Khula ke khona ubomi baqala ngam ndiphaya eNew Bright. Okay. Obhuti wakhavarisha into bengiqhuma nje nombuzo wayo into ba oBantom bagcwele eTinarha. So ndikulindele namhlanje into ba unguBantom waseTinarha kanye uBantom waseBhayi. Ithini le? Yes. Ifamily yethu oBantom ngamampinga originally from Utnik. Okay. But thina safika apha eBhayi ngo-1952 eNew Bright. We were the only family eyamuva from Utnik yazohlala apha eNew Bright. Okay. Hayi ngiqhumba. Yeah, but bona oBantom bese Tinarha. Alright. Hayi ke yavela ba unguwaseBhayi. Ungangapha eBlawa kwecala laseBlawa. Buti, kudala ke ndaba touched nguwe. Ukhulela pha eNew Bright. I believe kungo-1964 uzalwa ngalo mnyaka. Akho young buti. Akho young. Ntsokuzihambile. Akho young. Ndililungu likasasa. Ndililungu likasasa. Abantu mabayazi loo nto leyo. Bandililungu likasasa mna. Yes. So ngoku ukhuliswa ngumakhulu apha nomama bazi domestic workers. Ufunda phi primary yakho? Ndafunda eCharleston. Okay. Ndasuka eCharleston ndaye eJohnson Marhwanqa. Alright. Ndasuka eJohnson Marhwanqa ndayothi touch base kwisikolo esasivulwa eZwide kwakuthiwa iPhakamisa.
ingasekhona nje. Isekhona iphakamisa nasuke ephakamisa ndothi che unyaka oyi-1 eNewell ndemka phakathi ndamke eNewell ndawugqibezela lofundela uyiso. Oh, okay. Yes. Alright. Kodwa ndisuka eNew Bright. Okay. Why uhamba kangaka uli comrade? No, ndangelo comrade. Uyayazi into yokokuba ngela xesha lakudala yayimandi into explore nisuke eNew Bright nihambe niyahike nofunda kozakhele nofunda ezwide yayinto emandi leyo. And enye into ndandikwi-scouts eKK Ncwane kwenye icawa sewisi kwakuthiwa iKK Ncwane. Asoze bhuti. Ndandihamba phaya i-scouts kaloku mna. Bhuti lokhu mna ndizalelwe iKK Ncwane. Ndandihamba i-scouts ke mna ke phaya sisuke eNew Bright songena i-scouts phaya abanye befunda kwazakhele sisuke apha eNew Bright siyathora sihleli nje siyajikeleza. Hayi bhuti yazi andiyalo nto leyo. Yes. Ndiyabakhumbula mna nge-80s ke i-scout phayana nami ndandikona ndimncinci yabo. Nami ngusipho okanye ngubani omnye ndagama lakhe. Yes, kwakukhona uSipho. Oh, ndiyamkhumbula. uSipho Mnyama. Yes, nobhuti Nkuthalo Rhuka. Yes. Siphethwe ngobhuti Nkuthalo. Hayi no. Hayi bhuti ndizoyazi ngoku uba wonke waseKK Ncwane. Kuse-early ninzi into ongayaziyo sezawuyazi. Seninzi phofu into ongazaziyo sezawuzazi. So inantsika ke ngoku ne ndivile into yoba ngabana waphusha wathini but kukho ipati apho bendikhe ndava into yoba mhlawumbi wayeka esikolweni uyeka ukweyiphi grade okanye kwesiphi standard at the time and yintoni ekwenza kube njani. Uyabona xa ukhuliswa ngabazali abaromolayo abazisokolelayo uyibona imeko Yes. ungena-relationship kunye notata wakho Okay. and noba uyazama to build le relationship notata wakho ayidi imendeke kakuhle. Yes. And uyabona kuyasokolwa and njengoba kusokolwa nje ndaqonda into yoba hey man hayi it's time for me ukuthi ndiyeke ke ndihambe ndiyowuphangela ngoba ndandicinga nento yokuba heyi funeke ndolukile nokwaluka Okay. zakuluswa njani zonke ezo zinto so ezo zinto zindiphethe and akho nto yayiba buhlungu vovo umfana uyathanda ukuba ne-relationship notata and yashiyeka laa nto apha kuye and utata wam I'm very sorry to say this he was not one of those who were responsible and ndikhumbula kudala wayedla ngondilindisa phaa ngasecentenary athi uzawugqitha phaya endithengele izihlangu ndilinde phaa ngasecentenary athi uzawugqitha ngo-7 linde ngo-7 abethu 10 Hayibo. abethu 1 abethu 4 Awuncami. ancami ekhaya bandiphathele into yokutya phaa ngasecentenary ngoba ndiyabhelieve buzawufika noba kazofika. So hayi utata waseNew Bright. WaseNew Bright. Hey indala Muslim nobhuti waseNew Bright. And ezo zinto ezo zandenza vovo ndabona kubalekile into yokokuba yazi ukuba nabantwana esitratweni abantwana bakhula ngaphandle kotata utata engabonakali indawo zizinto ezo ezibabuhlungu ebomini but I want to thank God because I was delivered from that. Ndazixelela ukuthi okay it's a chapter engasoze biphinde existe ebomini bam. Yo. Mandimyeke ndilibale ngaye. I will never forget vovo mhla wasweleka. Wayifunde eNewell dala. Ngaba abantu babepasa imatric ngo-16 nto. Okay. Now wayesaziwa. Mna ndifunda esikolweni. Ngoku kuthiwa uswelekile. Uprincipal uyivile okokuba uswelekile. Mna ndikayazi buswelekile. Uprincipal andibize ofisini. Athi unjani? Ndithi hayi ndi-right principal akhona unjani wena? Athi hayi principal akhona. Athi uvile khona ivileyo? Ndithi ngantoni principal? Athi awu utata kubuswelekile. Ndithi oh king bengayazi noyazi loo nto. Ibe yinto nje. Now
xa funeke kungcwatyiwe ndazixelela into yokuba kudala endithembisa isihlangu buzandithengela isihlangu akade asithenge. Andinaso isihlangu. Isihlangu sami esi ndisinxibileyo sibotshwe ngecingo. Andizokwazi emngcwabeni ngesi sihlangu. Bhetere ndingayomngcwaba. Hayi bhuti. Ewe. So ke ngoku kukhona umfana ofunda nam wayehlala esitratweni sakhe. Okay. Uzamile Myeki. Okay. Andani uZethu usaphila ndamgqibela kudala. Sambulisa Zethu. Athi uZethu kum yancenga ndithi Zethu andizokwazi ukuya kaloku. Uyayazi laa ndawo kuyo. Kwakudala ndifuna isihlangu. Andinaso isihlangu sepha. Wathi uZethu hayi Lwando zakunika isihlangu sam bhetere mna ndingazokunxiba isam ndiye pha. Ndithi Zethu ayizokwenzeka loo nto andiyi kaloku. Andinaso isihlangu uyayazi laa ndawo kuyo. Uyayazi bakudala ndikhale ngesihlangu. Kutheni ngoku ndizawuboleka isihlangu? uZethu wandicinga ndayomngcwaba ngesihlangu endisibolekwe nguZethu. Yho bhuti. Ndazixelela wena okokuba mandincedakale andifuni uba nomntana esitratweni. Yho. Ngoba ndibubonile obabomi. And I want to be a responsible father kwabam abantwana. Ndandingayazi noba mhlawumbi ndandibafumana abantu okanye ndingabafumani. Uyaqonda? But ndandinalento ukuthi ndiyafuna by right ukuthi ndibe ngumtata ongumzekelo ebantwaneni bam. Bhuti uyakhumbula wawunangaphi at the time? Ndiyaqonda uba useNewell. Usweleka kwakhe wasweleka 1980 I think 80 or 81 those years. Ndizalwe ngo-80. Oh, uzalwe ngo-80 yeyi. Wathi xa ihamba ndafika. Yes. Yho bhuti. Have ii-siblings from ucala baziyo? Yes. Asivani. Oh man. Siyavana nabo xa beleza. Omnye ke siyavana kakhulu. So ngoku uyayikhumbula bani for uba uyophangela ufuna ukuncedisana nomama? Ndayeka kwa-standard aka-standard 9 grade. Yes. Ya. Kodwa liyababhudisa lo grade. Ndayeka ke apho. Okay. Ndafuna benzi. Unomahlobi buya. Okay. Hewitt. Okay. Nophangela egarage. Ndifunelwe ngabo umsebenzi ngoba babeyibona imeko yayo. Umsebenzi phaya ke egarage kwaShell. Oh, those were good moments. Because kwama garage Volvo ninzi into endaya uphangele. Wow bhuti. Because ndandiphangela Monday. Okay. 70 rand. But imali endandiye tips endisifumanayo insi. Okay. Ndizawufumana le mali yetips gqitha eshop before ndigoduke 8 thengiti ukwenza ndiphethe something endlini nabasekhaya nasekhaya egarage and uphangela garage kulapho ndakhona uba I am a person. Yho bhuti. Andizolunga uphangela kwaTo okanye kwaVolkswagen. Ndidibane nabhantini one way no. Ndaziqonda phaya. No. I'm a people. Mama le apha pha isekhona pho le esigarage ndaqala idilipati yes owner idilipati kwakuShell xa usithi etown la garage Shell kwese Western Road. Le pha ngase-provincial Western Road uthetha ngento. Oh, ngithetha nge-Westbourne Road. Western Road Central. Oh Shell upha Baya. kudala ubabhala Shell. Supervisor yapha unjonge kakuhle into uphatha nsoka nayo.
ayiza yala garage nxiba overall mhlophe ngaphansi bow Wow. ngabelungu into ingena imoto uyayilinda yena uyithathe mipha ngemoto umbone nephi wenze yonke into uyenze yonke windscreen yonke imoto iphume iye kwenye indawo and loo nto made to be popular to a clients Wow. and loo nto yenza one phaya emhlophe xelela ukuthi hayi mani awungomgubo ophakathi Oh man. loo nto lala ukuthi kukho nayo kumi ningayiboniyo hey man noba but andingomgubo egarage ndafunda imatric ngoku ndiphangela egarage ndayipasa imatric ndathi ngondiphangela phaya egarage a lot of things happened ungalibali ke dala ngemigqibelo nangecawa kwigarage kwakuthi cwaka Okay. yabona because icentral yayingabiyo lewe yiyo ngoku yayisabhabhu Yes. kuthi cwaka ngeafternoon so uzwayi noloyiso bebancinci Okay. bethanda ke ukuza apha bebancinci uzwayi endwebile uzwayi bhala yes Lo we-TKZ. ya bendwebile bebancinci uzwayi endwebile uzawufika uzwayi phaya egarage ngeafternoon nendimkhangeleleke into yokutya ahlale phaya ecam kwekiosk Okay. kukho umlungu ke ohamba apha lo mlungu uyi-chartered accountant ndandingekayazi loo nto ngoko ndifuna ububona ubomi buhamba njani Hey. andiyazi loo nto lo mlungu uhamba ngegranadila Ngiyayibona. hayi granade into yayigranada Igranata. Yes. Yeah. Igranata. ndithi granadila Wesman yena understand ubuthini mna. Yes. That's why sithi Ford. Fort Yeah. so ke lo mlungu mane efika ngaye ke apha lo mlungu ndibiza ngegama lam lesingesi qho akafuni yaziwa nalapho uthelwa ndim so lo mlungu ke mane efika apha lo mlungu abona uzwayi phaya athathe ikatari yakhe bacule phaya nozwayi abethe ikatari lo mlungu athathe nozwayi lo mlungu ahambe naye phinda abuye naye uzwayi acule nalo mlungu akhona now uzwayi ke wangena ke kule nto ye-competition yesikolo wayefunda kuso iParkside Primary Okay. wathi ngelaa xesha efunda phaya kwacaca uba umane siye emarhawutini umane ethini Thini kudala now mos. uzwayi ke ngoku kwacaca uba uyawina kule competition le competition ithi funeka ufunda eDrakensberg ayikho ke ngoku imali yokuba uzwayi makaye eDrakensberg ndithethe nalo mlungu uyibhosi yam ndithi Mr Berger ndifuna bona nje uaplayela i-scholarship kwaShell ibhasari kwaShell ndise lo mntwana phaya eDrakensberg athi lo mlungu kum hayi uShell akabafundisa abantwana abancinci ufundisa uShell Abasebenzi. i-university Oh, okay. and uShell engayenzi nje loo nto eDrakensberg indawo abantu abamhlophe akazothathwa lo ndaqonda ukuthi mlungu ndikuvile kodwa kukhona into apha kum ethi ndizawubhala kwaShell noba kuyazi ndiphangela apha egarage those days ke xa wawufunda esikolweni you were taught ukuthi when you are writing an official letter funeka ibe brief to the point Hey. so mna ndacinga uba le yam into endifuna uyithetha kwaShell inintsi ayizokwazi uba brief to the point like an official letter so ndabhala ileta eya ku-CEO wakwaShell Cape Town those days Yo bhuti. ndabhala ileta eya ku-CEO wakwaShell ndagqiba uyibhala le leta ndathatha ndabhala ii-pages ndibhala ngepeni kwakungatayitshwa ndabhala ngepeni ndayibhala ndayichaza imeko ndathi ndagqiba ndathatha iifoto zikazwayi emncinci ndazifaka apha kule envelope zahamba ke
Phamba kihambi into Vovo ndingumntu kwakudala oyithandazelayo into. So ke ngoku ndithathe le envelope ndiyibeke isandla inkulu ke le envelope ingako ndiyibeke isandla le envelope hey envelope wena makubuye into kule envelope thandazele le envelope ihambi envelope yeKapa cwaka emveni kwexesha kuze lo mlungu lo yiclient manje siza lapha ezokwenza athi kum lo mlungu ya athi ke lo mlungu sorry andibize lo mlungu athi kum hey ngeligama lami lesingisi awulibizi ke ligama masiliyeke awulibizi ligama lesingisi masiliyeke salihamba phambili ngcono ulibize ndiyalazi athi kum hey did you write to Shell Mr. Chenon did I write to Shell how do you know that I wrote to Shell athi hey what's your other name ndithi nguLwando athi yeah man I don't know that name mna ndazi uzibheqa ndithi ke mna ke kuye Mr. Chenon hayi gamele phi ecaleni because asinakuthetha apha edriveway makomisa phaa singabhlokhi itraffic woma phaa uChenon Mr. Chenon tell me uyasinjani ndiyafuna athi hey my daughter is the CEO of Shell Junitiza mamela ndizoyivamba ke ngokulento mna ndazi into mosika client yam lena so le envelope iyafika kwa Shell ibhalwe uCEO now iye kwa printing department whatever apho sifika khona emails mail room whatever ifike phaya kuthiwa kukhona amakhaladi amabini asebenza phaya ayivule le envelope ixa ivulwa ithi sa sifoto nentontoni ibhalwe ngepen iya ku-CEO mamela ke bathi la makhaladi hayi we can't take this to the CEO's office we can't hayibo athi omnye hayi man this is an interesting story masiyise ku-CEO mamela ke ndicela sibuye umva kancinci yawabona amandla omthandazo yebo ngoku kuyaphikiswana nge-envelope kanti i-envelope izawuphela iyofikelela eofisini ka-CEO listen to this xa u-CEO efunda le nto athi hayi man this story kutheni ngathi ndake ndasiva and khumbula ndikwaShell ndiwini awards kwaShell ndiyayibhalela nto phaa ndiyawina apha ndiyawina mane ndifumana izinto amaqithi kwaShell ndibhalile phaa loo nto leyo so xa lo mfazi efunda le nto afumana uba no man le nto ingathi ndake ndayiva but ayiyeke phinda abuyele kule nto ayifunde athi mandifowunele utata mani ingathi utata wakwayibalisa lena tata do you still remember undibalisela ndisebhayi undibalisela ngepetrol attendant yakwaShell kubani igama layo yena biza igama lesingesi athi apha but istory siyafana man so utata ezobuza loo nto nje funa uconfirma loo nto abuye le ntombini yakhe athi ewe nguye athi no mxelele tata samlungiselela it was for the first time uShell befundisa umntana eprimary uZwayi wahamba waye Drakensberg wofunda eprimary I think bayisenza ugrade 1 not ugrade 1 grade 3 wofunda eprimary bathi bayayibhatala yonke into amela ke ndisaphangela mna kwaShell akhona si excited but asinando ibhaliweyo ethi nansi into sivile qha mna nguMr Chenon now
uMr Chenon ke ngokwathi cwaka ke wathi undixelele nam ndavuya ke. Now kuJanuary kuthe cwaka izikolo ziyavula zivulile kuthe cwaka. Kanti kula leta yam naseDrakensberg iuniversity I mean uShell uthethe noDrakensberg bathi bayabhatala ne-flights nemali ze-pocket money wayifumana 80 rand a month pocket money then which was a lot of money. Cool. Bamthengela uniform bamthengela yonke into ne-flights zogoduka. Flyer no flyer. From there mamela ke naw ke ngoku thina sihleli asiyazi uthe cwaka ngenye imini kuthiwa phaya ekhaya esikhomolo kufike iveni yamapolisa. Iveni yamapolisa ifuna mna ithi iveni yamapolisa iDrakensberg Boys Choir School ifonele phaya emapolice station babone i-address ithi New Brighton bafonele New Brighton Police Station bathumela iveni yamapolisa okokuba kulindiwe apha isikolo sivulile kulindelwe uZwayi. Hayi ke saphithizela ke ngoku cinga ke ngoku asinazo nesuitcase eziphucukileyo saromola uba uZwayi makahambe wamka kuZwayi wofunda eDrakensberg. Wayengumntwana wokuqala omnyama ufunda eDrakensberg. Ndathi ndiphangela phaya ndaphuma ke ngoku kwaShell ndophangela kwenye organization ndi-organizelwe kwa yiclient emhlophe bahamba ndibone isithuba ndifuna umnke apha uhambe uyophangela phaa ndithi mna yona kaloku it was my comfort zone ayikho into endiyazi mna ndikhula ndisenza igadi zabelungu ngoku ndisegaraji ndiphangela kwindawo ephucukileyo supervisor so andiyiboni ke ngokuba mandiphume apha ndiyeke nophangelela eziofisini qoma izolunga lena. Ndabizwa ile organization yandiflyisa ndayerhawuti ndabuya kwathiwa ndofumene umsebenzi. Ndiphangela ke ngoku kule organization ndicinga ngondiphangela kule organization ndifuna ukubhalela uShell ngoku ndingasaphangeli phaa. Umlunkazi akasekho wamka wayeka kwaShell overseas but ndifuna ubone le nto xa into iqalwe nguThixo kayiyeki esithubeni. One thing about God, if uyiqalile akayiyeki esithubeni. Ndabhalela kwaShell ndathetha ngoloyiso ndachaza phaa into yoba ufundiswa ubrother kaloyiso eDrakensberg uZwayi. So ndiyacela ke masekuthathwa nalo ahambe ufunda phaa. Ndiphangela eGrey Street ke ndinale envelope. Kufike umfana onguSandile Mntoninji owatshonayo waswelekayo. Fika uSandile phaa kwemaofisini. Ndithi kuSandile, Sandile ndicela sithandazele le envelope ihambe yakwaShell ndicela imali. Athi uSandile kum hayi andizokwazi kaloku uthandazela i-envelope mna. Thandazela i-envelope hayi. Ndithi ke mna ke ndilapha eofisini ndithi jonga asikho in agreement soyi-2. Ndicela uphume unilinde phaa phandle. Okay. Ndikuvalele ungabikho kwesi space kaloku because asivumelani. Yes. Hey bhuti. Waphuma wathi ephumile wathi hayi Lwando hayi ndiyabuya nami ndiyafuna masithandazele envelope. Wayibamba kwelaa cala i-envelope ndayibamba kwecala sangathi sayihlukuhla yahamba yaya kwaShell safumana ke i-communication. The new CEO wathi amfundisa ke uloyiso wahamba noloyiso wofunda eDrakensberg. Drakensberg ke ngoku yayiphela ku-standard 7. Naw ngoku uZwayi uyagqiba asiyazi uba kuza kwenzeka ntoni. Kwathi kuba uThixo unguThixo. Wathi uZwayi xa igqiba phaya kwathiwa kukhona an insurance company. Ndafowunelwa sisikolo kwathiwa kukhona i-insurance company eDrakensberg bandifowunela bathi an insurance company engafunanga uchazwa yamthatha uZwayi imsa eSt Stithians eJoburg. Hayi bhuti. Nakuloyiso ngokunjalo yathatha la company bofunda eSt Stithians bade bagqiba. These two, they have experienced the love of God.
And these two, they have seen the goodness of the Lord in the land of the living. Ndiyafuna ukutsho ukuthi the years ndikwaShell were good years. Wow. Because I have seen uThixo emhle endiphathe kakuhle endilungiselela while putting petrol. Bhuti, andifuni sidlule kakhulu apha. Andifuni umuntu idlule phezu kwakhe lento ugqiba uyithetha. You are saying to us, ufike kwindawo yoba yi-petrol attendant apho ugalela khona ipetrol. Ufake ikitibow yakho. Yeah. Ubusima phaa imoto zingekangeni. Uzikhawulele. Umuntu angathi sopake apho uphinde asuke ayofundise kwenye indawo uthi no ayikho apha ipha. Umze naye umuntu xa ufika phayana ujikele ujonga amatayara right ujonga ifestire ezi right umgalelele umncokolise Uphiwe netipu wawugqiba. tyhini bhuti mamela ke ngoku for umuntu obukeleyo ithi loo nto njengoba ukule ndawo kuyo uyakwazi uba kuvele ezinye izinto ezinkulu ngenxa yale ndawo kuyo. Yiyo loo nto ndidla ngokuthi Vovo siphila kwixesha lokokuba abantu bayonqena kakhulu sebesemsebenzini. Abantu bane-entitlement abanayo ukuthi I've got a degree, I've got this, I've got this. Banento yokokuba lazy in a smart way, polished way. Ufike lo muntu ufumanisa uba uyonqena lo muntu. I always tell people, leave a mark kwindawo ophangela kuyo. Yho. Noba sekuthiwa kuthini, sebenzela oogqirha nezicaka xa besitsho abantu. Ukwenzela nomuntu oyawufika emveni kwakho, akafika bhude ngoba ushiye umzila omhle emsebenzini. Yho. Usebenze ufike ngexesha, uphume ngexesha omele uphuma ngalo. Ngoba izokunceda into yoba usoloko ukhalaza ngomsebenzi, usoloko ukhalaza. And uzawufumanisa uba abantu bayadikwa nanguwe ngoba uyakhalaza uhleli nje. Ukuthi you need to leave an indelible mark kwispace okuso. Whether you are serving as a board member, whether you are serving as an SGB member, okanye ukwikomiti yesoka, ubungusecretary walo komiti, do your best. Bhuti uluke nini ke ngoku ndakugqibela usiya emsebenzini kuba you were concerned about uba uza kuluka njani. You were concerned uba umakhulu nomama basemakhitshini. Ithini into? What happened? Ndathi ngexesha ndiphangela apha egarage ndoluka ke ndimane ndibeka imali ndoluka ke ndoluka kodwa ndiyafuna uyithetha le nto. Ndathi xa ndiza koluka ndathi kumakhulu wam umakhulu wam ke wayethwasa. Okay. Akuyazi loo nto wena ne? Ngikhumbula kancinci. Umakhulu wam wayethwasa ndathi kuye jonga ndicela sibe nesivumelwano. Mna ndifuna uyalwa ngumuntu wonke. Alright. Hayi andifuna uyalwa. I think ingqondo yam wena kudala ya operator ngolunye uhlobo. Ndacela mna ndathi andifuna uyalwa ngumuntu wonke and andifuna uyalwa ngumuntu onxilileyo mna. Tyhini bhuti. Hayi ndatsho mna ndathi ndifuna uyalwa ngumuntu onxilileyo, ndifuna uyalwa mnye umntu ndifuna kandifunele umntu uyawundiyala ibe yindoda oyirespektayo wena. Waze umakhulu wam wofuna utata owayehambe Arthur Wellington ekwakuthiwa ngutata uZimemo. Wayengutata omkhulu apha eWesile, wathi uzawuthatha uZimemo kuba besuka bonke enqweba. Uzawuthatha uZimemo azondiyala. Mna Vovo ndayalwa ngumuntu oyi-1. And umama wam savumelana naye ukuthi jonga andifuni laa nto ndidla ngoyibona emizini kube kuyala wonke umntu. Ndifuna uyalwa ngumuntu oyi-1. Abantu abashushu. Hayi abashushu bazoyalana, hayi get away. Andifuna ongobhanxa obo maboyala abanye abantu not yena. Mamile ke ngoku uza nento important apha. Throughout you spoke about how you would pray for izinto.
and I must say nam sendisuka ubanjwa ke ngubhuti soza kuyeke ke ubhuti yo hayi ndiyabulela kakhulu then udibene phi ibhuti nensindiso because ngoku into endifuna nje sibuyele back apho I can see into yoba kwa from phaya high school okanye uphaya egarage yayisekhona into yoba ngabani khona umuntu othembele ngaye and ndiyafuna nje usinike uba yenzeke njani and ibinjani uba umakhulu apha nangu kuyathwasa. How was that? Kasinike nje la experience. Jonga indaba kaYesu ndidibene naye high school. Okay. Cha ingaqondakala lento kaYesu but dinayo into ethi hey man xa kuthethwa ngoYesu ndiyeva pha kuman ba hey ndingumuni ndiyafuna uzamkelela uYesu. Alright. Kwenzeka apha eBhayi kwakukhona into ekwakuthiwa yi-student Christian movement ekhona nakwezinye indawo. Okay. So kwenzeka ke into yokuba i-student Christian movement SCM. SCM sanento esinayo apha eBhayi kwicawa yaseRhabe eMtimka. Okay. Ndiyathanda uyibalisa lena. Okay. Ugcwele apha ndihleli ngasemba kwi-last row. Kukhona umfundisi ekuthiwa usuka eMthatha ngumfundisi umyeko wasechurch. So wafika lo mfundisi ezothetha ebizwe as a guest speaker. So lo mfundisi ke uyatuja xa ithethe shumayela. Hey man athi makucinyelwe nami ndicimele. Ndihleli ecam koKuster Jack. Okay. Athi uKuster Jack kuthiwa abantu abathi bafuna ukwamkela uYesu babaphakamise izandla. Ndihleli ecam koKuster Jack athi yena kum phakamisa ndithi mina hayi nawe phakamisa isandla. But that decider dasiphakamisa isandla. Noba ndandimamkele uYesu that day but lento ndangekayiqondi kakuhle ba ithini. But ndaqhubekeka ke ngoku ndikholwa ndaye ndikhula and I want to thank God for the journey endayihambayo. Njema ndifika egarage ndisanda ukholwa kukhona into endilibele ukubalisela yona. Ngoku ndiphaya egarage ndihamba ii-camps ndathanda uyokampisha. Alright. Ndihamba i-weekend ndiyokampisha ndihamba iveki ndiyokampisha le mahlathini. Now sleeping bag. Okay. It's a Saturday afternoon. Kufika umlungu apha egarage athi lo mlungu uthengisa i-sleeping bag. Ucela uthengisa i-sleeping bag. So ndiqoma thiza ndim ndiyasinida i-sleeping bag anaso. Hey anamali ndiyasifuna esa sleeping bag. Zithi ii-colleagues zam apha thatha kule mali abelungu uthenga i-sleeping bag. Hayi bhuti. Bayijustify ngoba xa uphangela egarage kuba khona amaxesha yokokuba ishort imali sitsalelwe imali emivuzweni yethu. Ne but xa i-over asinikwa. Okay. Bathi ke bona ke thatha kule mali. Yes. Ndithathe nami le mali apha kule mali abelungu ndithenge i-sleeping bag. Ahamba umlungu. Semkile umlungu. Ndiqoma amani kutheni ningazinzi kakuhle. Amani ayihlelanga kakuhle lento ndiyenzileyo ba ndithatha imali yabelungu ndithenga i-sleeping bag. Ndibile le mali. Kukusisi endiphangela naye apha egarage ndiphangele naye akahambi icawa. Kangumntu uhamba icawa ngumuntu nje. Uhlele ecam kwe-kiosk. I-kiosk landawo kuhlalwa kuyo uhleli pha ku-quiet. Mna ndilapha kwi-bumps. Yeah. Apha kwi-driveway. Acule iculo endandiqala uliva ndalibamba ngalamini zange ndiphinde ndililibale. Lithini? Lithe liculo wena moya oyingcwele mawungene kuthi sonke usincede sikubone oko kwenziwayo nguwe. Jonga waliculo elaculo
ehleli phaa akayazi into eyenzekayo kum because lithe culo wena moya oyingcwele sincede sikubone oko kwenziwa nguwe kuthi. Yo. You know, kwakho into ethi kum amatye ayathetha ngoba lasasakamba icawa kutheni ezaqule zana mvicula kutheni ezaqule ecule. Yes. Ndaqoma umoya oyingcwele uthi kum hey watch uyibile la mali ese-sleeping bag and aba bantu bazawuthi xa uyisupervisor babe nabo ngoba bayakubona nawe uyaba. Yo ndabaqokelela ngaloo afternoon ndathi jongani guys ndiyakholwa man akurayithanga le nto endiyenzileyo ndicela uxolo kuni ndizamxelela uMr Becker xa ifikileyo uba ndithathe imali ndathi but hey ngokulinge lo mntu uzawuthi xa uthi asisiba le mali ndathi jongani ayinanto kwenza nani nento kwenza nam. Wafika uMr Becker ufika ngo-6 late ndaya phaa kuye ndathi Mr Becker kwenzeke oku and andiva kamandi ndithi mandikuxelele uzuyitsala emvuzweni wam laa mali. Wathi uMr Becker hayi man suba newari ndakhupha esa-sleeping bag. Yho bhuti. Ndaqoma ndambulela uThixo because I have confessed ndiyenzekile. Wow. Yho. Hayi ndayiva indibona intsinzi yakho yaqinisa nabusela. Mamela ke Vovo kwakho into ayisenzeka ke esigaraji ne kuzawuza itraka Vovo itraka mhlambi isuka kwi-wholesale Okay. ifike egarage abantu bazawuza apha egarage amashaqa esausage amashaqa enkukhu amashaqa entoni zithulwa zeza truck so abantu abaphangela lapha ku-Western Road bayayazi bakulwashwa apha kuthulwa phaa ne ndiqomba ndayazi uba yikho ekhaya laa nyama yikho lala sausage kodwa soze ndiyithathe. Man bhuti. I mean I was young then. Hey kudala. Inento kwenza nee-ethics Yo. yabona like ndidla ngokuthi xa ndithetha today abantu emisebenzini bayafundiswa nge-ethics. Abantu emayunivesithi abantu abenza i-BCom accounting bazakuxelela nabenza i-BCom general benza i-course ye-ethics kodwa eza ethics abaziphili most yabantu. Yo. Bayeba baqhubekeke besiba ayinanto kwenza ne-course ngaske abantu bayi-understand inento kwenza nenhliziyo because i-course ayikwazi ukunceda uba ungayenzi into wrong. Kaloku sithi thina bhuti okanye bathi aba bantu ba uThixo uncedo ozincedayo. Yho La verse thetha ukuthini kahle kahle? hayi iphile vesi uthi unceda unceda Kaloku mna ndikhula kusitshiwo mna bhuti uThixo uncedo. So xa ubona imitha uqonde nanzi imiliyoni hama uThixo uncedo ozincedayo. No. And lento ithi simele ukuba faithful to the little things. Yes. uThixo uzasenza sibe in charge of izinto ezinkulu ngoba sithembeka kwiinto ezincinci. Yo. Rather stay without it uzoba nepeace. Bhuti uyekile esikolweni. Wayeka ku grade 11 ngokwa today ku standard 9 ngokwela xesha wahamba wophangela kwenzeka into ezinhle and yazi bhuti you are probably the first or second person othetha kwindawo where abantu bayibona ezindawo esezantsi uba yi-petrol attendant and yet you speak ngayo ngento yoba ngabana kwenzeka into ezintle ebomini bakho and wazishare nangokuba ubukhulu bazo you know abantu abantu thetha ngabo into babaphi ngoku ebomini you know connecting the dots ubuyela back ibikhona foundation from primary to high school. Some of us can't even afford to take kids to kwezi zikolo thetha ngazo ngoku how much more ngela xesha you know so kwenzekile zonto ezo uyafumana umsebenzi eJoburg uzolusile uthini iyenze kanjani ke ngoku into yokuba ngabana from kungophi umnyaka when you decide to go to university ithini into uphi kwesiphi space? Ndiphangelela le organization yayilapha eGrace Street. Okay. Ndithi ngondiphangela phaya ndifumanisa into yoba no man I am meant for great things. Wenza ntoni phaa bhuti le ndawo? Ndi-organizer. Okay. Yento ze-Christian organization like into ze-Sunday school ndihamba kwezi cawa Okay. amawisile ama-church zonke ezi cawa
ndiorganiza izinto ze-Sunday school, i-training programs, ndenze ezaa zinto. Wow. But ngonathi ndiphangela phaa ndaqoma ndiphangela namaxhewukazi uxolo. Qoma no. I am not meant for this. Mna ndibizelwe into ezinkulu noba ndingazazi uba zintoni into ezinkulu, kodwa ndibizelwe into ezinkulu. Ndahamba. Andonwabanga phaa kum ngaphakathi. Ndiqoma ithini le nto man? Ndizawuphela ndizula de kube thini, ndiyafuna ukuzidevelopha but ndizade ndithini. Hey, ndafowunela omnye ubhuti. Ndathi Jonga man ndicela i-appointment nawe. Wathi lo bhuti kum Jonga, ndizabe ndiphaya. Yabona le ndawo imo River? Yes. Yabona le ndawo ino-Checkers apha eNewbright? Yes. Ino-Shoprite? Enclub Vegas dala. Ya. Kwakhiwa mos ibhari phaya, yakhumbula? Yakhumbula. Athi ndizabe ndiphaya ngo-5 sesidibane phaya. Ndifike ngo-5 ndibone imoto yakhe nantsi kuyakhiwa udonga. Yabona kusakhiwa le tavern enkulu. Kukhiwa udonga. Ndibone nantsi imoto phela ndimboni lo bhuti nje. Ndime apha andimboni lo bhuti. Chini nanku lo bhuti uyajikeleza le tavern uyibeka isandla. Hey, ndicinge tixa kungasekhaya apha. Ithini lento nam funeke ndiyojikeleze ndithandazele le tavern. Ngoba kungasekhaya nasi isibindi. Makaqhubekeke ithandazele ithaveni yedwa. Uyayijikeleza ndimjongile. Uyayijikeleza aphume ngapha. Ngoku sekukudala ndimile. Ndiqoma, uyayenza ubhuti wabantu into. Hayi, make ndiyomjoyina and kungasekhaya. Nam andikonovala amehlo. Ndiyathandaza naye manje ndibamba phambili kwakhe. Sagqiba. Ndathi kuye sama apha ke ngoku ngapha kodongo. Ndathi kuye, bhuti andonwabanga bona nje. Andiyazi intoni ingandonwabisiyo. Ndifuna uva kamandi but kukhona le nto endingenayo. Yazi wathini? Inye into eza kunceda kuhamba uye eyunivesithi. Ndibuza uba ndothini eyunivesithi. Wathi uhambe uyofunda. Uyayazi uba wathi xa isitsho kwakho into ethi akanela. Sorry, wathi Jonga, kukhona abantu that you will never reach. But uThixo because ungumntu wabantu ufuna uhambe eyunivesithi uyofunda ukwenzela uba wena uzokwazi to reach out to many people. KwakungoLwesine ndalala kamandi ngaloo mini. NgoLwesihlanu kusasa ndaqomba andiye eyunivesithi. Uthe mandiye eFort kuba ifunde eFort, andiye eFort ndiya LL7. Yayi-Teachers College ke i-LL7. Ndabhala phaa kulaa LL7. Yabuya into kwathiwa ndithathiwe. Ndahamba ndaya e-LL7. Umalume wam uhlala phaa eZwelitsha. Ndathi xa ndifika phaa kumalume, mtshana, ndathi malume ndizazofunda apha ndizozolungisa izinto ntontontontontonton. Wathi umalume, mtshana akuzoya e-LL7 uya eFort. Ndithi malume eFort azoba naye. Wathi uzaya eFort malume. Wathi malume uzaya mtshana eFort. Ndahamba ke ndawufunda eFort endingayanga emxenge. Ndafunda khona. Yabubomu obumandi kum obo. Uthi uya ngophi umnyaka phaa? Ndiye eFort ngo-1990. Sendiye ke nophangela. Jonga ke. Ndiye kuphangela. Njengoba ndiye kuphangela ke ngoku ikhona laa nto ithi ekhaya kuzawutyiwa ntoni. Ngoba ngoku bebephila ngam. Ngoku xa ndiyeka but ndine-peace. Okay. I went to eFort. Xa ndifika nje andifuna ukubasela nje into encinci. Nge-first day ndifika eFort andifumani room. Okay. Njengoba ndingafumani room nje ke ngoku ezi ntwana zincinci mos sifunda apha. Mna ndingubhutana ndimdala kuzo. Xa ndifika phaya andifumani indawo, iroom nantoni. Kukhona iroom ekuthiwa yeyomntu akakho, ushiye iimpahla zakhe apha. Akakho. Ndangena phaa ndacela yabona xa umdala uba ne-authority onayo. Okay. Ndacela kwabantu basebenzi ndicela kandivulele le room. Bandivulele iroom ndafika lo mfana lo mntu uhlala apha ubeke isuitcase apha. Ndafika apha kule room ndahlala.
nempahla zam. Inoba ndine 2 days ndilapha, waza umntu ndathi kuye, hayi mna ndifakiwe apha ndizohlala apha. Wahamba wokuthatha abantu be-SRC ntontoni beza. Xa befika kukhona umfana ke abanye abantu bayama kuthiwa ngu-Oscar Mpete. U-Oscar Mpete ndaqala umbona zange ndambona. Wangena u-Oscar Mpete apha eromini. Xa engena u-Oscar Mpete andibona xa u-Oscar abe nowakhe uba heyi ngathi lo mntu ukhulile. Athi ku-Oscar kum, hayi bhuti lo mfana ebekule room kwathini. Ndathi jonga ndingakanani kuni. Ninombono wam ndihambe ndihlala apha esithubeni. Nina hamba nomfunela indawo lo mfana. Ndahlala kulaa room ndayigqiba i-3 years yam phandle kulaa room. Authority sebenzisa yona ndafunda phaya. Enye into mandikubalisele yona Vovo endingakwazi ungayibalisi. Now ndifunda apha ndinee-bursaries ezimbini. Tyhini kaloku ligqibele usitawuzukwazi apha wathi lumuzawuya zivelaphi. Ndifumene ibhasari kwakho into kuthiwa uKagiso Trust. Ndafuna ibhasari ndafumana neyibhasari kwindawo. So neebhasari ezimbini. Xa ndiyijonga le mali yam elapha, yho, imali ejikayo to the university inintsi kakhulu. And ekhaya kuyalanjwa. Ndizawuthini ujikisha imali ingaka ekhaya kulanjwa? Ndiva kabuhlungu le mali. And ke ndiyaziwa ke futhi ndibiza wonke umuntu uba ndifuna batye. Kaloku inintsi le mali. Izani. Kuyagcwala erumini nam ndiyaphisa ukutya makutyiwe. Magila yonke into mbani mabatye. Because kaloku inintsi le mali ndizayithini? Yazazi utinkisi. Ndandiqala uzitya ibox etinkisi futhi banebox etinkisi. Order phaya ndizifumane. Now ndicinge into yokuba no man ndifuna ubhalela uvice chancellor weuniversity. Ndibeke imeko yam. Ndithi ndicela andiphungulele le mali ekhaya kuyalanjwa. Ndibe ndibagrosalela ngale mali. Ukwenzela uba le change ingayi kubo euniversity ibuyele back ndawo ndihambe phaya. Ndayibhala ileta. Lawe yam ke ileta ezinkulu. Andaqonda ukubhala. Ndagqiba ubhala, ndayigcina le leta, ndimane ndilala phezu kwayo, ndimane ndiyithandazela bawo, ngoba ingxaki endinayo andizovunyelwa ndiye eofisini ka-vice chancellor, osikhulu osecurity. Bamile akungenwa nje. So andizokwazi uyisa le leta phaya. Endizakhe ithunyelwe kwabanye abantu, mna ndifuna uvice chancellor. Ndahlala le leta nantsi ilapha kumane ndivuka ngona. Ngenye imini ekuseni Vovo, umoya oyingcwele, yho, ngumntu lo mntu. Wandivusa ekuseni ngo-4. Wathi isileta ku-vice chancellor. Yho, ndavuka ekuseni kumnyama yanxiba, ndabaleka ndahamba ndaya eofisini ka-vice chancellor. Xa ufika eofisini ka-vice chancellor, mos kubakho sithi awungena uphezulu. I don't know what happened that day. Osikhulu bayatshintsha, abalebele kuxoxa, abalebele kuxabana osikhulu. Ndagqitha apha kosikhulu ndangena ndathi xa ndiphaya ndafaka ileta phantsi komnyango ka-vice chancellor. Uyafika osikhulu baza kum osikhulu bathi gcina bathi hey ufuna ntoni apha? Sendiyifakile ileta. Ndathi hayi bendizofuna uvice chancellor. Kuthiwa uzofuna uvice chancellor exesha. Kwathiwa phuma ndagxothwa ndaphuma qomba ungenile. Ndabuya ndathi hey ndiyabulela bawo ingenile. Kwahlaleka Vovo. Noba kwadlula nje 2 days man. Ndihluthi kunge-afternoon tyumagile inyama ndinqinqile phezu kwebhedi yam. Vovo ke uma uyazi uba iroom yam ke engenamashiti ndandinedyuvey. Qha ke le dyuvey yam ndilala phezu kwayo, ndilala phantsi kwamatrasi ndiyivule, ndilala anastress. Kuba ndandingelo ngumntu ulihomba wena Vovo. Now ndinqinqile ukuba xa uhluthi kushushu uhluthi ke ngoku manje uba Yes. nako kuChinook kum nguLwando Bantom ndike mna ke ngosikhulu osecurity. Bandinike inote ndijonge le nento ithi uvice chancellor ucela ukundibona. Oh wow. Ndaya kuvice chancellor ngale date nexesha ndaya phaya. Ndafika
uvice chancellor kakho. Kodwa kwathiwa umanager weoffice yakhe wathi uvice chancellor masuxelele yonke laa nto ubuyicela ilungile. So into eza kwenzeka ke asokunika cash, sakunika imali umane ufumana ukutya apha kwaFedEx. Ubone uba ukusanjani ke wena ke bye. Okay. Jonga game yokuqala ndafuna ivan kwakho umuntu kwakulecturer kuthiwa uMr Nzutha wakwa-chemistry. uMr Nzutha bandikhuphela ivan ndalayisha i-oil, amadram e-oil. Ininzi le mali bhuti. Kaloku ayizophuma kanye, izamane iphuma le grosa, izamane ndalayisha yalayisha ivan nechicken neenyama ezibomvu neeswekile yonke into efumanekayo futhi neebhoksi etingisi. Ndaza ekhaya naza apha ekhaya bhuti wam ndaqoma bawutya banele mabaphe nabanye abantu. Ndamane ke ngoku ndimane ndifumana igrosari yathi yaphela imali yam e-40. Yo. Those were good moments. Yo. Yazi ke abantu bangakwaziyo ke. Usenjalo nangoku bhuti. Nyani? Abantu abangakwaziyo. That is mna umuntu endimaziyo lo. You know? Hey, I'm touched kakhulu. Wenze iphi course e-40? Ndenza i-BA e-40, ndenza i-teaching diploma kwakuthiwa yi-HED ngoko. Okay. Ndasuka ke ngoku apha e-40 ngoku sendiphangela ndokwenza i-masters zam e-Free State University. Yo. Ndabuya ke ngoku ndabe ndingumphangeli ke ngoku ndiyaphangela. Before siyapho phangela khona, you are saying to me from being a petrol attendant. Yes. To uyobhalela o-vice chancellor. Ewe. Ungumntu obhala wena. Ndabhala kaloku uba mna ndiyayifuna ukuze expressa. Awukambhalela upresident. Andikambhaleli upresident. Kodwa ke let me share something. Kafuneka umbhalele. Mamela, let me share something. Upresident kukhona into ekuthiwa i-Black Management Forum. Yes. So i-Black Management Forum yayise having a conference engakabi ngopresident. So a guest, one of the guests ezawuthetha phaya. Now kule hotele ndingasemva. Upresident lokho engakabi ngopresident Yeah. wathetha xa ndimamele lo mfo yayicacisa mani le nto yayicacisa yayicacisa wonke umntu kumane iyavakala. Wabuya akahlala kulaa ndawo wayehleli kuyo wazohlala apha ekugqibeleni icamkwam ne kwangekho nto mos yabo upresident. So ngexesha sijonge phambili yaqaba iprogram ndamkrweca apha ecalweni lewindo ndathi kuye wanjonga ndathi jonga uthethe kamandi. Yazi ungumshumayeli. Hey ke wena bhuti. Ungumshumayeli wena. Kulapho ke wandichazela khona okokuba hayi wayishumayela yena waye kwi-SCM. Tyhini. Wake wangupresident we-SCM. Ndayiva ngalaa moment. Yo. Ubhuti ke bangayaziyo mna umane wayemandla ngondikrweca uba zawushumayela ezibhasini. Andithi uyashumayela ezibhasini ngale nto yenzayo ngoku. Hayi ke. Injalo. No, injalo. Yo bhuti. Ndiza nawe kakuhle man endiva kamandi ezinye izinto bendingazazi, you know. I'm sure ke ngokuvutha kwakho e-40 kuyaqhubeka. How are things phayana? Ithini into? Ikhona igroup oyijoyinileyo abantu abangabazalwane? Yes, yayikhona i-SCM. Sasihamba i-SCM ke phaya. Okay. Sibanintsi ke ngabantu from ndawo ngendawo phaya. Yes, sisuka phaya. Mama ndikubalisela istory kancinci ngojunior. Ujunior yamazi ujunior Mbathani. Yes. Ujunior mos umhlophe kakhulu. Yeah. Now siya eSomerset ngekhumbi. Okay. Si-SCM ke ngoku. Now ujunior uhlala pha phakathi ndimazela kwi-SM siyakhumsha mos phaa because abantu basuka kwendawo ngendawo. So ndibuze kujunior ulapha phambi kwami ikhombini. Junior, where are you coming from? Where's home? Athi junior kom Tjatjok, something like that. Dithi, hey, where's that? Iti Hilltown. Dithi mna junior Hilltown. Hilltown, this one Fort Beaufort. Athi junior webhuti wami ndithi tyhini junior fona ndilibali uba ungumntu wamanye amazwe kanti walapha ezilalini. Kanti ungumntu walapha. And we became friends no junior usukela lo mini up to today. Yes.
nam ndimazi kuba umazi. Yeah. You know? What other people don't know, emveni uba sidibene 18 years ago, I can safely say in 90% yabantu endibaziyo, they are directly connected to you. Ndibazi ngenxa yakho. Ukwazi wena ebomini bam kundincede kwandisindisa kwiinto ezininzi. True wena ndibe neetshomi ezizi-CAs, ndibe neetshomi ezizi-engineers, doctors, and loo nto yandifakela ipressure erayithi that I need to become umntu orayithi. Uyidlalile into, uNomonde xa ingathi ndiyabhuda anirhorise ngofowunela wena. Zafonela ulwandle ke mna. Kukhona into mhlambi esingakhange siyibalise mhla wafika eofisini yam. Okay. Uvovo uyafika eofisini yam. Undixelela uzawufika ndiqoma Thixo amabhandindi. Nali ibhandindi lizawuza eofisini yam. Lifike elibhandindi. Yazi xa ubona ibhandindi ikhona ielement ongalithembi. Noba lingakhangeleki ngathi. Hey elibhandindi lafumana siba liyathembisa kodwa elibhandindi xa uthetha na. And kodwa ke one thing amabhandindi buya waqolasela onke amabhandindi aphuma etongweni athetha kamandi. Onke amabhandindi athetha ngathi andiyekile ezazina ndiqoma hey ndiqoma hey elibhandindi eliyayibeka umcimbi walo kakuhle elibhandindi. Hayi ke ndiqombe elibhandindi make ndilishiya ndilishiya elibhandindi apha ofisini uyakhumbula? Ndimande ukushiya apha ofisini usenze izinto ndikunika umsebenzi. Afowuni abifowuni yam. Elibhandindi but elibhandindi ndaqoma elibhandindi ligcwele kukuromola. Laqala elibhandindi lathi hey bhuti hey ndifuna uyofunda lathi elibhandindi ndathi ake fofo masihambe ke uyofunda. Hey labuye elibhandindi lathi kuma man bhuti ndifuna ukwenza imali man ndifuna ukwenza imali yawugqitha le degree ndithi fofo nyamezela athi ayaya yaqaba kudala le degree bhuti waphinda wayeka iBCom accounting wakwenza law wayenza wathi ndayenza wathengisa nezindlu wathi I mean you are very gifted Fofo. You are very gifted. Hayi ndiyabulela kakhulu. Yazi ke sizawulandela apho ngoku into yoba ukunceda kwakho mna ndikuva into yoba tyhini bhuti kwakukudala ngoko. Kwakukudala ngoko. I mean xa wawuncede from usesegaraji ininzi into. Ugqibile ukufunda eFort Hare uyaphi bhuti? Do you become a teacher? No. Isikolo and what happens? I went to an NGO nosebenza khona kwakuthiwa ngu-Urban Services Group. Okay. Yakhumbula kudala ngexesha kuqala uzawuintroduce before 1994 kwakukhona izinto zo-restructurisha koomasipalati nantoni nento ze-houses yabona into zezindlu zabantu nayonke laa nto. So kwakwi-organization kwakuthiwa ngu-Urban Services Group yayihlana nento ezinjalo. So ndasebenza phaya ndaxa ndisebenza phaya ndaqomba yeyi ziyadraya ii-funds zalapha. Funeke ndijampile apha. Ngoba lokhu I'm one person andizokwazi uhlala without a salary. Endlini. Ekhaya. Usathwasa umakhulu? Uyathwasa umakhulu. Akayekanga uthwasa. Ndathi ke ngoku ndiyajampa. Ndiyajampa apha. Ndayeka. Uyeka kwam? Ndithe ndingekayeki nda-aplaya ndaxelela iitshomi zam. Kwakhona ifriend yam ethi hey man kuzawubakho iposti phaya esikolweni ngusoleke utishara. Kuzafuneka uze ke mhlawumbi ndizawuthanda uprincipal. Okay. Ndathi ndiyosebenza nale organization e-Human Stop. So ke ngoku siyosebenza emafama ne and kwakunetha so ndinxibe ii-boots. Ne? Ndine-overall ndimdaka. Kwathiwa kumphangundi phaya. Kwathiwa kum hey ndiyafuneka kwi-interview esikolweni. Ngo-1 ndathi hayi ndikwenye imeko andizokwazi kwi-interview nje. Kwathiwa yiza ndathatha icolleague yam yawundidropa. Ndafika ndaapologize ndikwi-interview ndilewe ndabacacisela bathi okay ndaxelelwa ke ngokuba ndiqeshiwe ndaphangela ndititsha kwesi sikolo ugrade 12 nograde 11. Ndaphangela kwesi sikolo but I want to say this Vovo. Uphangela kwam
ndabona into while I was teaching because I taught for 2 years ukuthi I am not called to be a teacher. Ndayibona. One, ndiyathanda uteacher but andifuni marking. Yo. Ndafumanisa no man into endiyi-enjoyayo mna okokuba ndingu-class teacher wakwa-10A mna I will make i-roster ndithi I want to visit aba bantwana kule veki sayo ndiyakwaba ndenza loo nto. Mabhuti, aba baseklasini wena ufuna uyobabona emakwabo. Hayi ke ndandigude bade bacaphuke. Kaloku ndizawufika ndizawuhamba ndiye kokwenu ndibuye ndithi ke hayi ke bendiye kulo Vovo. Umama kaVovo wandixelela uba uVovo uya awutha tishara. Ndithethe so ke ngoku abantwana bengayifuni nezintwana zingayifuni tishara. Ndizawuhamba ke ndinemoto yam. Imoto yam ubizwa kwayo kwakuthiwa nguZoe. This was my first car. uZoe, ZOE met double point phaphezu. Uvela phi lo gama because ndelazi ba later lela phinde lasebenza. Eligama lithetha God kind of life. Fumana le moto ndayibiza imoto yami uZoe. So ndihamba ngoZoe ke undivizithela wonke lamakhaya. Ndavizitha lamakhaya ndivizitha lamakhaya. Ndafumanisa uba no man. Okay into endandiyenza kugraze imali for isikolo. Okay. And then ndafumanisa uba no. Andibizelwanga le nto. Ndathatha into eyayibizwa ukuba yi-leave. Ndathatha i-leave uba ndifuna kwi-retreat eRhawutini. Just to sit down with mna. Ndithatha i-minutes entlanganiso yam nam. Okokuba kanti ulwando ngubani? Yintoni ayifunayo ebomini? Ngoba ndiyazibona ngoku ndikwi-cul-de-sac. I'm no longer enjoying le nto kokutitsha. And ndahamba ndaya khona xa ndifika kule ndawo ye-retreat ndahlala phaya ndathi ndiphaya ndandicema zawuthatha i-3 days ndaqomba kwa-Department of Education unako uyithatha i-14 days ungayifakanga i-leave as long uba unga-abskondanga. So ndaqomba okay ndayithatha la 14 days ndahlala more. Ngenye imini ndidicide ke uba ndifowunele usekretary wasesikolweni. Ndifona kwi-public phone phaya eofisini yakhe. Ndithi xa ndimphendula athi hey Bantom, hey kudala ufowunelwa apha yibhisho. Ndibuza uba yintoni? Kuthiwa umele uba uqale 2 months back emsebenzini. Yho! Ndapakisha konke okwam apho eRhawutini ndabophelela uZebhayi. Kanti ndandiye lento zokuthatha zikarhulumente uthatha ixesha. Ndandi-aplayile ndaya kwi-interview yathatha unyaka singade si-appoint ndayilibala. Ndabuya ke ndophangela ebhisho. Ndaphangela ebhisho ndamke ebhisho ngokuqonda uba andenzi into apha ndihleli ngoku. Ndizawugugela apha kwenziwa into enye mana andimka. Ndazophangela kule ndawo endiphangela kuyo ke. Yo yile sizawungena kuyo ngoku. Yilena ndiyabawela nje sigala into yoba udibana phi nabo that benza ntoni ithetha ukuthini ithini leyo. Ndisebenzela South African Institute of Chartered Accountants SAICA. SAICA, yes. Yeah. Ndithe ngexesha ndisebhisho ndisebenza phaya. Ndabhala phansi ndabhalela iitshomi zam ndafeksa sasinga-email ndafeksa 1 page ethi guys ndicela mani ke nindikhangelise umsebenzi ndifuna ukwenza into endiyi-enjoyayo. Bhuti before uqhubekeke uyaqonda uba ngabani okoko ndikumamela into yoba ungumntu ozimamelayo. Yeah. Ungumntu oba ne-conversation with yourself. Jonga ibalekile loo nto. Xa uziva into yoba ngabana no man andivi kamandi. Yeah. And jonga xa ungavi kamandi uzawuba inhlupho kwabanye abantu emsebenzini. Betere uphume ubaleke. So abo mabasosa abantu abakho mnandi with themselves. Abeva kamandi bona. They don't want to be here. Mabaphume kaloku baphe abantu ababizelwe le ndawo. Yo. So ke ngoku ndabhala ndabaxelela abantu bajongani man hey man kukhona lento man ndifuna usebenza mna nabantu ne-development. Ndafonelwa ifriend yam. Yayise-airport apha eBhayi. Okay. Nandiphangela ebhisho. Yathi
hey Lwando, ndibona into apha bona nje and le nto nguwe qha ndibhidwa yile Bcom accounting ufunwayo apha. Ndithi mna iphi le nto athi kwa-PAG i-placement agent. Ndithi ke mna ke hayi yeke ke ndabafowunela. Jonga kuzithiwa zo-4 ndabafowunela ndathi jonga xa bale post le nto ayibonayo lo mntu uyibone sekukudala seyidlulule 2 months le nto. So ndibuze ke mna ke namfumana lo mntu nanimfuna. No, bandixela uba yavalwa la post. Ndithi na yavalwa. Ndithi no man, ndim lo nifuna yena. Oh man, Ndim lo. And ikhona ke ngokulanda sho lo mlungu azwafumana hayi ke iSilon le. Waqoma iSilon. Yabona ezinye izinto zenza uba kufuneka ube ngathi yes zowulungelwe. yes. Jonga ndathi kubo jonga nifuna mina ndim lo ndabathumela iCV yami. Bayifumana iCV yami. Bandifuna ngengomso. Bathi ngakwazi uzeBhayi. Ndathi ewe. Ndamka apha eBhisho ndaze eBhayi kwa-PAG eNewton Park kwi-interview. Ndahlala nabe belungazi bobabini. Ndabachazela ngam. Ndabachazela athi jonga lo muntu kudala nimfuna nanku. Yo. And le nto I need i-Bcom accounting inida mna. But xa sekudala sithetha bathi jonga ungakulinde manje sifuna iboss yethu kukulinde. Dibana nawe. Ndahlala apha bamkile bona. Andisathandazi ngelo xesha ndithi bawo Uyabeka izandla. ndithi hayi ndifikile ke bawo apha. Kaloku uba bebedikiwe bebezathi mandihambe. Yaqonda? Hayi ke bathi mandihlale ndalinda. Wafika umfana omde umlungu wangena apha sancokola. Hey! Wathi umfana yavala le position. Ndathi ke mna ke xa yavala akwazi wena ufonela bona ubaxelele uba umbonile lo mntu. What I'll come back to you. Ndahamba. Hayi, ndafowunela. Kodwa abantu basuke eGauteng bazoni-interview. Oh wow. Bazoni-interviewela kwa-PKF. PKF is an accounting firm eseNewton Park. Mamela ke. Xa ndizawungena apha kwa-PKF, ndize ku-interview, ndidibane nomlungu endimazi kwakudala uMike Pax. Oh ndiyambona. Yabona uMike Pax ndithi, "Hey Mike, SCM. Hayi Scripture Union. Scripture Union Yeah. yena, yes. Ndithi ke kuMike, "Hey Mike, sigqibene kudala abuzofuna ntoni apha?" Ndithi ndize ku-interview. Interview yantoni? YakwaSaika. uMike andiphanda kwa-PKF ngoku. Mike waye-CA. Athi uMike kum, iposition yakho leyo. Athi xa isitsho ndithi ndiyamkela yeyam unyanisile uMike. Mandingene ndifike kukho amadoda ayi-4 namalady ayi-2 azi-CAs baya-interview. Hayi ke ndabaxelela bendithethe kwa-PAG ba ndiyayiqonda besenivalile ndim. Le nto ayinidi Bcom inida umntu qha ozawukwazi ukuyenza. That was the beginning of new things. Ndaqeshwa kwaSaika ndabuya. Mamela ke ndikuxele enye into. Ngexesha ndiphangela phaa eBhisho ndihlala eQonce. Ndihlala kwaXolile Mfaxa. Okay. Ndithi ngondipha kwaXolile ndipakisha into zam. Ndithi kubo ndiyahamba endlini yenu. Kudala ndisikwate apha ndihamba ngoku mna ndiyophangelela uSaika eBhayi mna ndihamba apha. Akukabuyi nanto. Ndimane sithi ndiyabulela Nkosi yam uba mna sendiqeshiwe ndiphangela kwaSaika. Jonga ndaphangela kwaSaika up to today 27 years. Bathi wenza buza loo nto ibangabana kungo-90 bani. 98. Yo. Jonga indawo endake ndaphangela kuzo ndava kamandi ziyi-2. Igarage. Bhuti. Phangela kamandi egarage. Ngoba egarage ndandifulfilled. Ngoba ndandingenamali. But ndandisebenza ngabantu. Loo nto indivisa kamandi. Ndazophangela kwaSaika. Hayi ke vofu akekho umuntu ophangela kamandi njengami. Yo. Andikhathele noba ingakupresident. Akekho vovo umuntu ndisebenza kamandi vovo because ndenza lento endiyithandayo. Bhuti ke le minyaka uyiphangele kwaSaika i-age yala mfana uhleli phaa umnombo.
ngoka-98. Yho, hayi mnobo umele uthi utamkhulu moskum. Xa undibiza umnobo makathi tamkhulu kum. Yho bhuti, umntu ongayaziyo ke ngoku lena ipayiti yoba okay ndambona uSaika ndabona ntontoni. U-South African Institute of Chartered Accountants and wena ubuwenze ezi i-qualifications. This is why a lot of people for the longest time they assume about you are a CA. Yeah. Xa ukwaSaika. Hayi man, ubhutlwana luyi-CA. And zange nditsho ke kuba ndi-CA. Cha baya-assume. Assumption nje ba injalo. Kwenziwa ntoni bhuti phayana? We know thina into yoba ngabani CAs zenza ntoni. Then wena xa ungena apha and le position funeka wenze ntoni? Khasiphe nje ba kwenzeka ntoni cha. Okay. USAICA, it's the body that governs the CA profession. Okay. Now, it's like USAFA, All right. South African Football Association, Yes. USAICA ngapha. Sure. Now, thina sikwa-transformation. Transformation. Sure. We identify abantu abane-potential to become CAs. Okay. We give bursaries, and then we come up with programs esizawuzenza, yabona, to assist those people abase-university abafuna ukuba zi-chartered accountants. So senza loo nto ngumsebenzi we-development, yabona. Senza nee-camps, senza zonke into esizenzayo. But ngoku asisajonganga CAs only. As much as basizi-CAs, yabona. Indawo ye-CAs. Yes, but now kwezi programs zethu nezinye companies they are getting from this pool of ours. Abantu abafuna ukwenza actuarial science, abantu abafuna ukwenza bangogqirha, babafumana kule pool yethu. Basekakhe. Yes, and baza kwezi camps zethu. It's about skills development. Sijonge ilizwe lethu liphi linida ababantu ilizwe. Senze ezo zinto. So mna just ukongeza nje kancinci umuntu bengithetha naye earlier today ndimcacisela uba kwenzeka ntoni phaa. This is how I explained it. Ndithe uSaika ngulona ugovernisha i-CAs and then uSaika udecidile ngoloo mnyaka ngo-19 tonton into yokuba ngabana i-CAs ezi-30,000 Yeah. it's only 500 or 800 ezabamnyama in South Africa. So iposition okuyo is for you uhambe uyokhangela abanale potential yoku. Yes, abamnyama. So increase numbers abantu abamnyama. Yeah. Ndithi ke ngokulo muntu ubhuti ke ungena ezilalini phakathi ayobathatha phayana kwilali ngelinali. Ikhona oyi-1 oqonda ndayiqonda ke baninzi. Xa ndithenda kuposta ke ku-Facebook if i-birthday yakho awukhona ku-Facebook ke wena ke. Xa ndithenda kuposta ku-Facebook kungena abantu abaninzi abazi-professionals and the majority yabo would share on how you've assisted them somehow. Okanye they know of someone owancedwa nguwe. So it means umninzi lo mntu nam ndingomnye wabo bantu as I just shared ba ubomi bam nje kungenxa yakho. Ngubani ibhuti oxoxa ngesiphi story oqonda ba hey I will never forget lo mntu ndadibana ngolu hlobo naye and if ubukho bam apha for le minyaka bekumele uba ndikhona for yena. Ukhona istory esinjalo uba ulusishare ebuninzini bazo zininzi kangaka for all these years. You know what, Vovo? Bakhona abantu esiye ezilalini sobalanda. Ngenxa yemeko zabo. Babuya Vovo sabasa ema-university. Abanye bayeka phakathi ngenxa ye-shortcuts. Okay. Athi umuntu ngoku ese-university afumanisa uba le course andide ndiyipasi anikezele. Kanti unikezele ili. Ngoba ndidla ngokuthi xa ndithetha nee-students i-BCom accounting uba uyipase zonke ii-courses ngonyaka wayigqiba that's a blessing. But abantu abaninzi bazakuxelela hayi nam ndabethe zizitori ngezitori. And kwaba bantu Vovo kukhona ibhantinti endifuna uthetha ngalo. Eli bhantinti ndalithatha KwaZulu Natal eTrongweni. Ndeza nalo apha eBhayi ndalifunela indawo ohlala apha eSophazi kwaBhutisabelo Magwaca. Lahlala phaya. Hey!
ndiyakhumbula ndake ndakubiza ubuzothetha nabo, ndikhumbula into wayithethayo kubo phaa ekhampasini. Wathi wena jongani phaa etrongweni ke akufani nalapha. Phaa etrongweni ke kuthiwa phaya thula ngento ezininzi, apha kongaphakathi kungaphandle apha behavior yakho yaphaya sozifane neyalapha. Lo mfana wathi ngokufunda apha wadibana, but before he met this lady, lo mfana wamane esiba. Ndimane ndixelele uba uyeba. Ndaya kuye ndathi kuye ngokusehlala ngaphakathi ekhampasini, ndathi kuye jonga ndivile ngabakuloklowe ukuba hey ubuyele endaweni zakho ezingantlanga. Ndathetha naye wangathi undivile, kanti lo mfana udibene nomfazi womlunkazi badyola. Kanti lo mfazi womlunkazi ugxothwe esibhedlela apha eBhayi engu-senior sister ukwi-drugs. Hayi ke batshayisana, bayaziwa ke apha eBhayi. Heyi ndimane ndikhangela lo mfana, yintoni Thixo wam le ntwana, yintoni. Intliziyo yami yayibuhlungu ngenxa yoba lo mfana imeko yakokwabo yayimbi. Kodwa let me tell you isiphelo salo mfana saba buhlungu isiphelo sakhe, ngoba wayeka phakathi i-BCom accounting eyipasa. Wayeka wabana lo mfazi bambe besiba babe ko-Shoprite benze ezo zinto. Lo mfana wahamba waya eCentral kwi-Danger phaa eCentral xaba uyoba ikopa. Yabona kwakunini ngoko le nto siyibonayo ngoku. Wathi xa yiba yadubula iDanger, yamdubula. Hayi bhuti, Lo mfana wahamba wasurvive. mamela, yakumdubula, yazi uyatsha ke mos ngoku. I-girlfriend ikhona yama kwaphithizela kwabizwa i-ambulance, wahlatswa phantsi, watsha ke wazongena eDoranginza. Ndafowunelwa jonga into eyenzekayo, lo mfana nje befunda phaa e-UPE nje phaya kwii-records zakhe kubhala uba ngowaphi, but negama lam liyavela. Ndaqoma ndiyafowunelwa kuthiwa useDo, ndaqoma andizi. Hayi andizi ngoba loku ndigade ne-image yam ngoku. Yaqonda xa yaphuma ephepheni le nto, but uThixo protected me, alavela igama lam. Walala eDoranginza wasweleka. Uhlala nomakhulu wakhe. Xa efowunela umakhulu uthi umakhulu andinayo imali yokumngcwaba, makangcwatywa apha eBhayi, because akanayo imali. Wangcwatywa ezephopa apha eBhayi. That's one sad story endifumanisa into yokuba hey i-mindset yomntu xa ingatshintshi ungena ezintweni. Bhuti umuntu ebepasa bhuti. Epasa apha e-UPE, pasa apha, but waphela eyeka phakathi eyokuba ethini. Phela ke i-future yakhe engcwatywa ke ngamanye amabhantinti kuba ikhona loo nto leyo. Hayi azange ngibike. So Man bhuti. that's one case, and so ndicinga into yokuba out of these cases zonke kukhona this sad story endifilisha into yokuba It could have been. I'm telling you. Wayekula group ndiyaziyo pha. Yes. Mlibele ke mna ke. Yo bhuti babe baninzi man besuka ngapha bezofuna, but ke I'm happy because out of the group that I recruited from at Durban Westfield Tlatongwe phaya, I mean omnye i-CA, yabazi abanye bane-BCom accounting, abanye ngotishara be-maths, Wow. abanye omnye une-degree in human movement studies. But do you know into yoba ngabana ukuqala kwam ukubona. So because of ndibhizi ne-BCom ngonisetrongweni, izibotshwa ziyathanda undigezela ngaloo nto. Hey wena ube ubala la mawaka ucimba ngamawaka akho ntoni. So one morning bandikhwaze ndiphandle
hayi fa izobona ke amabhanti into amanyani not lento yakho izobona apha eTV ku morning live hey bone le Grootman ukhona lo mfana hey uyathetha pha ku morning live bhuti no hey kulapho ngoma hey ndingayi-CA hey possible lento hey I'm so touched man ngabantu base KZN kuyafundwa ke kula trongo Yeah, that's the only trongo esinayo South Africa apho kupaswa kakhulu kufunwa kakhulu. hayi beserious pha Hayi bayafuna. hayi bayenza pha kakhulu hey so ke ngusendithetha nomakabhalo kwi-parole board into yoba ndibawela loo nto ndimenshine loo nto loba ngabana hayi bengandabona omnye ibhuti etivini dibanise ngolo hlobo ke ngoku uyayibona uba ngabana ngoku later siphinde sizonantsika so that's the first time ndakubonayo phana qimbe I'd love ba kube njalo you know so bhuti ndisivile eso and sibuhlungu bona nje yazi lo mfana like andimazi ngumlungu otheni lo inkosi yam naye ke angene kuloo nto leyo and then ezinye ke I'm sure zibaninzi into odibana nazo you know baninzi ke nendibaziyo abanye ngathi ngabantwana bakho ngoku you know abakude ngobomi you know but ke ngoku kuyakwazeka ke bhuti uthi usenza apha into iphinde ijike ngawo are there such stories where into yoba ngabantu uthi usenza apha ngoku ngokumnceda umuntu ibe ngathi lo muntu uyamyuza okanye ufuna something out of this do you have such stories? Yes. You know what Vovo, xa usenza into soze kungabikho izinto eziza kuphazamisa. Okay. And funeka uyazi ukuthi uyapi because ezi zinto zinako ukuphazamisa endleleni. Kukhona umntana ndizalithetha elibali Vovo. Okay, because I am done with this. Lo mntana uyandifowunela ndise squatte kwa Arthur Anderson ngoko. Okay. Athi kum bhuti ndiyafuna ufunda ndithi nami umntana msakuzamela imali ufunde anixeleleke ukuba athi kum bhuti niyamfundisa umuntu o physically challenged. Alright. Ndithi ke mna ke ngabona abantu sibafunayo apha. Sure. But xa igqiba ukutsho my heart goes out for her. Hayi ke ndihlale ndiqomba lo mntana ebemane endifonela awukabikho cell phones ke ngoko that much. Now kwenzeke lo mntana ndilose icontact naye. Ndabe ndiluze icontact naye ndiqomba lo mntana iyandihlupha lento. Kwale ngonyunyaka ndiyothetha former Transkei kwi-area ethile kuthiwa yi-Mount Alief. Kwesi sikolo ndibabuze into yoba akho mntana onguZipeqe kaZipeqe ndalazi igama nesename but andimazi enzanga ndimbone. Ndibachazele bathi ewe wayifunda kwesi sikolo. Ndithi uphi? Bathi hayi useWalter Sisulu eUnita. Ndibuze ke mna ke wenza ntoni? Bathi ingathi wenza iBCom. iUnita ke then ngexesha afunda ngalo phaya bingekho accredited At that time. yeah ingekho endorsed so xa ufunde khona iBCom accounting funeka uphinde uye kwezinye universities Okay. uyokwenza ibridging before jini ndasuka ngapha bhuti ndaya eUnita ndafika ndamkhangela phaya ezihostel ndabuzisa kuthiwe hayi umuntu onjalo ungathi uhlala lapha animazani mbona musa. Ndafika xa ndifika ndiziswa ngumama ongumatron xa ndifika ndiqonqoza avule umnyango kancinci leweyi ndithi ndingulwando waseBhayi athi lo wakwaSaika ndithi ke mna ke ndihambele kuwe athi ndilindele ke bhuti anxibe ke ndingene. Xa ndingene erumini yakhe ndifika kwiitoti ezimbini zepilshart ezazibhityileyo ziphaa qoma man lo mntana mandimthatha apha kungome ibhuti ndabuya ndaza apha eBhayi ndaye UPE ndathi UPE ebilungwini jongani nanku umntana ngicela simthathe ngoku phaya azongena apha. Samthatha waqala apha eNMMU bhuti wafunda
ndinyuka ndisihla ke for yena, ndinyuka ndisihla. Wathi xa egreda unkosikazi wam wenza ilantshi etawuni okokuba ifemeli yakhe izitye. Sahamba saya kwaLungile satya phaya nefemeli yakhe. Kwamandi. Wahamba. Waphangela ke ngokuqualifya as a chartered accountant. Waphangela ke eRhawutini. Ngemini ekutshata ngayo uLoyiso Bhala. Ndimxelele uba ndize eRhawutini. Ndithi ndizawuza kuwe ndizokubona. Athi hayi uzuze bhuti ukuzotya idina kwam. So umtshato kaLoyiso wawulate late afternoon. So ndiqonda uba ndingamxeleli uba ndiza nabani. Ndithathe uLungile, ndithi Lungile ndikhaphe sihambe siye. Xa sifika phaya endaweni yakhe, ukubona mos xa umeme umuntu for idina, umele ulive ivumba. Yes. Ba kuyaprepare. akho ndinukayo apha kunyame. Silambe singobani. Asaphuwa drink, asaphuwa na biscuit, asaphuwa nanto. Sahlala 1.5 hours. Ubuze kudina bhuti. Hlala 1.5 hours ndathetha. Ndathi kuye, bani? Size apha mos sithe sawutya ithini into kuthini man silambile ngoku. Athi hayi masambi. Sihambe se-restaurant. Sitye. Kwahlaleka. Ekuhambeni kwethuba ndifumanisa lo mntana cold towards me. Very cold. Hey, akanela lo mntana. Wathetha izinto ezimbi. Uba andiyazi kutheni na mna nditreka ifowuni zakhe. Hayo. Yazi ndiyambulela uThixo ngento enye. The CAs ezindaziyo zamxelela zathi ubhutlwana akukho good netechnology akazokwazi utrack ifowuni yakho. Akazokwazi utrack, uzayitrack kanjani ifowuni yakho ubhutlwana? Akazokwazi utrack ifowuni yakho. Wahlaleka chi. Hey. Lo mntana kwacaba unento yongathi ndiyamthakatha. Hayi bo bhuti. Hey, ithini nalento lo mntana ayipheli. Hey. Mandihambe ndiyofuna usisi wakhe. Thumele umuntu mama kandifuna ansamazi bongumise sibani utshatile yatitsha ndithi ebantwini kulaa ndawo mabandifunele umuntu otitshayo unoba uyintombi yakwabantu bani. Hey, kucaba lo sisi akafuna udibana nami. Yazi ke lo sisi usisi walo mntana odla ngondifowunela abafuna udibana nami. Xa babathe kulo muntu ebezobakhangela ndiyabathakatha. Ndithakatha umntana kokwabo. Zamthakatha ngoba etheni nalo mntana ngoku. Hey bhuti. Hey, ndahlaleka ndaya emtshatweni eKokstad. Kutshata abantwana baze-CAs. Ndizawuthetha emtshatweni. Nangu khona apha ndiqoma ke ngoku mandim-avoide ngoba kanifuna to be associated ndimoshe yonke le nto. Umtshato wawungolwesihlanu. Yangumgqibelo. Yangecawa. Ngomvulo at 9:00 wayekwaSaika. Okokuba mandiphelelwe ngumsebenzi. Hayi asoze bhuti. No ways. Wabizwa kwaSaika, wabaxelela ukuthi ndimenza angasefumana ijob eziphucukileyo, ndimenza thini and wathini uchazela belungu uba mandigxothwe. I'm not supposed uyimember yena kaSaika, so une-right because ayimember uba makagxothe mna mandiphelelwe ngumsebenzi. Soze bhuti. Not lo besimthathe unit. Yo, Not yena bhuti. jonga. Ndafowunelwa. Kodwa yamazi umuntu ongubani bani ndithi ke mna ke belapha. Ndathi no man bendinayo imtshato ngolesihlanu ngakwazi. Kodwa no belapha. Biza abantu bakwaSaika izikhulu uba mawuphele lo msebenzi. Bamxelela kwaSaika bathi kukokuqala basive umuntu othetha ngohlobo ngolwando. Zange sayiva into enjena ithethwa ngolwando.
uLwando is helping so many people. Tyhini. And yintoni ba uLwando za kuvalela amathuba? You are a black woman, you are a chartered accountant, and you are physically handicapped. Yintoni liza kwenza ungayifumani le nto uyifunayo? Jonga, I took a decision that day. Noba kwakubuhlungu kanjani okokuba andimfuna lapha nyathele khona. Yo, bhuti. Because she's cruel. You. I had to go for counseling because yayingadibana apha kum. Ndilost Umntu ngoku. ndiwe ndivuka naye undibona uba ndiyathakatha. Ithina le nto abantu abantsundu yokuthakathwa sokuthakathwa nje ithina. Wena kaloku ukhona lapho nje. Hey, hayi kaloku Ungumntu obambayo nje, wena ndiyabamba mna ukuthandaza. andithakathi kaloku mna andizokwazi uthakatha. Andizokwazi. Ngoba kaloku mna ndithakathike okokuqala. Hey. Jonga, ndaqomba ukuthi hayi mandimyeke. Andifuni nix ndidibana naye because ngoku it's serious xa ikula level. Okokoko ke zange kwathi cwaka for years. Until kwezi veki zipheleyo. Recently. Kwezi veki zipheleyo. Ndafowunela abantu. Ndathi bethuni ndiyacela. Ndiyafuna okokuba ndidibane naye. Wathi omnye xa ndimfonela wathi yo Bhutlwando usafuna ubuyela apho kulondo? Subuyela apho Bhutlwando. Wandenzile into encinci ethi, do you still remember when she invited you to her place? Wanceda uhamba nomntu. Ndanceda utsho ukuthi wanceda wahamba nomntu because ngowusetrongweni ngoku wayezawuthi umreyipile endlini yakhe and umthetho uzamamela ngoba u-physically challenged. Tyhini thiza. Akayazanga uba ndiza nomntu, uThixo wathi za nomntu. Hayi Kubekho ingqina. Uyayiva? Hey. So ndiyamfuna kwezi ziveki zipheleyo. Bathi kum abantu ufuna ntoni kuye? Ndithi Jonga, kunokwenzeka uba she was going through a season ethile ebomini bakhe. She still needs help. She still needs help. Umntu akalahlelwa phandle. Akuyenziwa loo nto. Noba I was hurt that moment because of this experience, because ndandiqala uyifumana, but I still love her. Yo. I still love her because I know what the Lord laid in my heart for her life. Noba uzandibona njengomntu osathakathayo nangoku ayinamsebenzi. But as long as I'm having peace around it. Yabona ngoku ndikwispace esiright, I can even take her for counseling. Kunokwenzeka uba she was going through depression. Nonze bengekho right. Yabo? Yo, bhuti, ndimke nje kancinci apha, like for anyone who's watching this ongakwaziyo xa uyibona namhlanje. Kumu, I've said this to so many people xa ndikudescribe. Ndithi uBhutlwando ngumntu osindisiweyo. uBhutlwando sikhula thina kukho abantu basindisiweyo ke, and then at times we would feel judged when you are told into right to do. Not that they were judging, but you would feel that ba lo mntu indlela athetha ngayo nam akathi mandilungise le nto, but uthetha ngathi uyandijaja. Hence a lot of people feel that way xa uthina abantu basindisiweyo. Ndithi ke ngoku uBhutlwando yena unendlela yokumamela. You can be yourself. I remember coming out of prison 18 years ago, kuba abantu bendibona ndihamba nawe all the time. Xa bedibana nam kwangqoko ndijiva ngo-2 a.m. Yo, ifriki itsho njalo. But hayibo, lamzalwane unjani? Ubhuti would just nje ba yintoni ngoku brothers? Kwenzeka ntoni brothers? Ndibalise undibalise hayi bhuti ube kumandi. Hey, but ngizohamba nobhuti. And for me it felt noba I am safe around ubhuti. Ubhuti from apho you became
utate bengenaye when I came out. Hence umama, you were the word or umntu azamsebenzisa for ba if ndiyabhuda apha ndizabiza ubhuti lwam because uyayazi into yoba andifuna umphoxa. So if she speaks to umntu endingafuna umphoxa, then ndizawukhubeka, yabo, so ndizawuba sezingqondweni, you know. So for mna azange nakayi-one ndikhe ndive into yoba ngabana kukho abantu abakwala babe-hurt. Yeke into yoba wena ufuna ubenza, wena ubawele into yoba ubawela mntu abe-hurt. Mna kum izitori ngezo zithethayo zoba ngabana ufuna unceda. If kwenzeka into apho, bhuti masamsokoncedwa phayana, makwenzeka izinto, ndibukele into yoba ngabana kunjena, abantu esithetha nabo ngabantu babawela ukwenzela izinto. Kaloku Vovo funeka ukhumbule, I am wired differently. Mna, I'm one of those people, for me to be happy, I need to do good. Wow. Do you know that Vovo, mna sendingenamali, funeke ndihambe ndiyokwenza okulungileyo. Noba ndikwenza njani, noba ndikwenza kubanina, but kube ngathi kuvuleka iminyango kwii-areas ezithile zobomi bam. That's why mna andiyonqeni into yokwenza okulungileyo because ndazi i-secret yokokuba xa ndisenza okulungileyo, certain doors they open up for me. But no, leyo into I can testify kuloo nto leyo kunjalo. But ke ngoku kwenzeka silapha wachata nini, and I see a beautiful family. I know a beautiful family. Yes, sitshate ngo-97. Okay. Yeah, satshata ngo-97. uThixo wasikelela ke ngabantwana ababini abangamantombazana, Okay. uZoe noSisipho. Laa moto yam yokuqala yayinguZoe. Ndazixelela nomntana wam wokuqala, Oh man. uzawuba nguZoe. So usani wabantwana ababini, uZoe noSisipho, amantombazana katatakhe. Yo. Banobubele. Yo, amantombi amntokwana. Banobubele. In fact, wonke umuntu kule family nobubele. When I come here, when I talk to you, unobosisiki uyayazi nje bamninzi umuntu ufuna umnceda. And this means noba wena bhuti uba umuntu ufone ngo-2 a.m. you are going to make sure I'm safe. Yeah, and you know what, Vovo, ndiyafuna nokumbulela uThixo for unkosikazi Anpeyena, who's so understanding, who's very accommodative. I mean, to work with students ezingaka, bafike bevela all over banandawo ohlala, funeke sibone uba siyabanika indawo ohlala de babe right. Ndiyayazi lo. Yaqona senze ezo zinto kube khona amaxesha funeke sipheke, abakabi namali ukutya, funeke sibone icebo loba abantu bayatya. Uyabona? So I want to thank God for unkosikazi wami uSiki, for being there for me and for supporting le gift ayaziyo ukuthi ndinayo. Nabantwana bam ngokunjalo Vovo, abantwana bam are very supportive Vovo. Baya-understanda le nto ndiyenzayo. Ufika ngokuseyingaba bayenza bahamba phambili nakho phezulu nami ngokubona because bakhula kwi-environment enjalo. Yabona ke bhuti ixesha endispenda kakhulu nawe ndifika, ii-calls ubuzenza zii-calls ezithi bani man masimsikelele umntu, masibe yi-blessing kuye. Uphi ngoku? Man, wena umenza umntu umenza kamandi. So for me to hear calls like that every second day, nam as uba ndihlala nabantu, my mind ilapho. So ungekho elifeni yam seyingezinye, I'm thinking hayi man ndingenza ntoni for lo mntu, you know. So indincedisile and it influenced me somehow to assist where I can, you know. And eyakho call, I can take it any day. Even nenkosikazi yam phofu andimazi nongakuthandiyo, inkosi yam iyakuthanda kakhulu. Yo ubhuti wam bendifowunele, ubhuti wam asitshekishe ubhuti ngamanye amaxesha kufowuni wena bhuti ne, and njengoba ufowuna ingathi uyayazi uba heyi apha endlini ikhona into, and then ngoku lo mntu ulapha ecam kwam wena uyabuza uba brothers injani inkosikazi? Hayi right bhuti, hayi right.
Alright. Azibecacisa ngokuba hey nangu lo mntu apha. Nangu lo mntu becanga lo mntu lo. Kubi apha Hey endlini. kubi apha. You know, so thank you kakhulu man ngalonto leyo. Kakhulu ifamily endinayo true wena get together. Buti kuyo yonke lento man uyibhala nini incwadi? Vovo, I have started with chapter 1. Wow, Buti. That's big, Buti. Mine is to have time. No, that's big, Buti. Qha ndiyabona uba into ezanceda kumane ndizithethe ziteyitshwe yabona Yes. because ngoku ndibhala uchapter 1 because ndiyayazi le nto ndifuna uthetha ngayo Sure. yabona and it's around people because Vovo andinakuxoka kule journey I have learned so much zininzi izinto ezifundileyo kule journey yabantu yaqonda nomonde efuneka unayo ngabantu not to give up on people. Okay. Yeah. Naba abantu bayazazenza i-mistakes Vovo. Hayi man masinganikezeli ngabantu. Buti awukhe ufacilitate okanye uthini mhlawumbe utrain abantu uthini because ndiyafuna manuthi abantu bayaphoswa nguwe. Abantu abanokwazi ukubhukisha Buti bakubhatala imali ezinkulu Buti abantu bangacela ifavor kudala wabanceda abantu bakhupha imali abantu Buti bakubize bathi nabo principal bakubize bathi nabo tishara bakubize bathi whatever lo group lo community unjani when it comes to that in terms of training facilitating or injani into yakho papa? Vovo, I'm sure uyayazi by now. Wena noba ndiyathetha ohlobo andingumuntu westage nangumuntu wezozinto. Okay. Yabona noba ndwebile nje but andingomuntu wezozinto. Yaqona? Iyafana nento yokuba if one has invited me ndizothetha endaweni. Hey, ndithatha ixesha ukuhlala phansi ndicinge ndibhale ndithini andingomuntu wezozinto. Andiyazi ke now that ndililungu likaSASSA. Mhlawumbi this is an avenue that I need to explore. Ndiyafuna mani. Ngoba ke mhlawumbi ndimele udevelopa loo nto. Mna ndiyafuna because you're good. By the way, but you are saying this ba xa ikubizile uba mawuthethe uqomba uthatha ixesha. Xa usume phaa Buti, hayi you banendlela yakho. You're one person wena that I listen when I speak. Ezinye indlela endithetha ngayo is true indlela endamamela wena. Wena xana kukho umuntu ozawuthetha awumyeki nje umuntu. Hayi wena ufuna isession nalaa mntu. Ba ye Buti uzawuthini pha? Mamela ke Buti uzuthi uthi touch kwezi zinto ungahlali ixesha elide pha. So ngoku xa ndizawuthetha imani ihlala kumlando into bangabani uButi udla ngothi kwabantu bazawuthetha ku-events zakhe ba khawubeke ii-points and hlale kweza points. So ngoku nam ndiyacinga xa ndizawuthetha uba okay these are the points ezizothetha ngazo and then ndihlale kuzo and though ungathethi nam uthetha with other people qha ndikumamele you know. Iyafana nento yokuba Vovo andingomshumayeli. Okay. Njengoba ndingengomshumayeli nje kulula kum ukummamela umntu ndiqomba noba lo uyathanda ukushumayela but ayikho la gift. All right. Ngoba Vovo mna ndibhiliva kwinto enye xa umntu ethetha phambi kwabantu i-take away. Yes. Makube khona i-take aways man ndiyazi uba ndikuvile uthe 1 2 3 if I'm failing ukuba ne-take aways andivanga le nto uyithethileyo. So which is important for people when they're addressing abantu ukuthi makakathi umntu xa ebekumamele ubusithini kanye uye walendisha ulendise njani. Hayi mna ndisatsho mna into bangabana Buti sizayibona bizathe ixesha engakanani. You have to travel the country, you have to travel the continent and share izinto. You know, I might be speaking mna ngoku Buti ngo-principal nondoni kanti even ne-petrol attendants even nabanye bekwezinye izinto because you're one of the few abathetha ngolaa hlobo uthetha ngayo ngaloo nto. Buti bekumandi kakhulu mani uhlala Nkosi Vovo. Hey Nkosi, Buti man, Vovo. ndive kamandi. Yeah, no, thank you so much Vovo. Nawe ndiva kamandi into yokuba uyayazi uba bendingayifuni yonke le nto. Bendingayifuni yonke nandicenga nomnombo ndingayifuni yonke le nto. Yes, no, abantu thank you so bengenaphoswa much. nguwe Buti. No, thank you so much Vovo. Inkosi kakhulu ke Buti. Ndiyabulela kakhulu. Yes. Thank you. Ungalibali ke uphikelela podcast ongqindilili okanye podcast engqindilili. Please don't forget to subscribe and like. Thank you so much man for watching. I'm sure you are inspired.
I enjoyed this episode kakhulu. Sure. Enkosi.